Uriani itu hata, kita buka mapar minggota di mana goton, kita pas ada marhota. So ni mana mengikuti secara langsung siap bagas tabi. Kita mamatang yang di bagas roh tabi. Uriani itu hata, nungasahat hita tu minggu pesta parningotan hari hasasau nito di Porbadia. Hasasau di hatan itu wan Yesus doi. Adorak somanaik ibana tuban wakijang, ay di dokdo. Ulimuna doi, ialawau, ay au solawau, dang naro pangodianoni maropotamu. Alayang golawau, suroku doi ibana tuhamu. Todi parbadia ido na maju jala pahoton persauran yakka na posea imana ginowaran na huria. Todi parbadia do nang mangajari hita mangatusi lomoni rohani debata alani upasat hami matuhamu. Selamat hari pesta kosta ma dihamu saluhuna. Selamat hari Pentakosta manang dihamu. Di pesta parjolo parningotan hasasau dito di Porbadia sadarion ditogu-togu do hita asa mangulu di bagasa to di nilebata di dok Tuhan Yesus au do dalan dot hasitongan dohot hanguluan alani tu ibana do hita marguru jala di bagasan ibana do hita mardalan di hasitongan atong hita akan apina hormaul ni Jahuba jalan atotong masihol di asini rohana beta mahita masoba lau mamuji dohot pasangapo tuhata romahita marolo polo tujulona marede mahita. Mar hite-hite gori de bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gori to di Porbadia na tu mapalangi dohot anoon, amen. Sonon din na Tuhan Jehovah, leonok kutuhamu rohana imbaru, dohot to din na ibaru tu bagasan ate-ate muna, jala unsatokku roha batu siad daging muna, jala lenok kutuhamu rohana marpanghilalaan. Jala lenokku tordiku tu bagasan ate-ate muna. Audo mabahesa.
asa marparange hamu di bagasan akapatikku, aka uhup kupe, radota muna, jala patu pau muna do, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mangajari rohani akan aporsea di hatam, marhite-hite tol di porbadia. Say buhay marohanami, asature parohanami marhite-hite tol dimi. Asa toktong dame rohanami, makalason agugun nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangyo kabuma patik ni debata di pesta paringotan hasasao nito di porbadia sadarion iman atas surat di Galatia 5 memuka Mesiana 25:1-26. Ia dung dipangulu to di hita tarparangehom ma to di unang mata yahi hasangapon narumar unang masih asapan manang masih letean. Ima saatna atong mangidogu mahita tu adupan di debata lau mangulau na umpartu patik nai. Ali tuan debata saya pargugui mahami mangulau na umpartu patik mi. Amin. Tatopoti ma dusata dia rupan di debata matangyang mahita. Ali amanami jala debata nami nari balua gijang di pesta paringotan hasau dito di porbadia sadarion rodo hami tuarupanmu napoti dosa nami. Nunga di jauho hami asa mangulu di bagasa tolli jala marparange marguru di tolli alai
Setalpedo ngulunami marparange marguru tu daging, mangoloi hisap-hisap ni daging dohot sakap naroa namaralo tutu todimi. Tuhan, kasih marahmu kami, supaya baru rohan kami, sanggup rohan dohan kami mahite tetati. Di johodo hami tu persaoran nihot ni holongmu, lau pasuaton hasadaon ni roha, dohot para lea-leon di tongan ni huria, mas rakyat nang bangsonami. Alai saya ulu dupi mian late hosom ni roha, elat teal dohot pangsahion di diri nami, olan mangharikotto diri sendiri dohot hasangapon na rumar. Perguguri kami, asas somongan kawan Kristus Yesus Nam. Leon matuhami todim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asin di roham, alai asa hot rohanami marhaporsiaon, lau mangkotapon nasa dosa do roha portibion. Asa upasahat hami diri nami tuho, gabe pelea na mangulu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegima baga-baga ni debata taringo tuhasia ni dosata. Sonodo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga pola pasisi akka pangalasim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuau. Ayau do si paluaho. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hatani debata nagabe turpuk epistel di pesta Pastakosta Sadarion, imana ta surat di Johannes pitu, mamuka mesiana tulu pitu, satu tulu sia a. Sonon mah hatana. Dungi di hari pesta na parpudi na sumangapi, jongjong ma Yesus tisi, ipaguguma suara na madok, molo adong na mauas, tuau ma ibanaro minum. Songon naridok ni surati, aka batang aek na mangulu do, ma borsian na porsea diau. Alai taringo tutodii, alai taringo tutodido di dok hata ondeng. Ima si jalo on ni akka nagabi porsea di ibana. Ima sahatna. Martua do akan at mangion hata ni debata, jalan na peopsa. Amin. Oh
debata. Tahadidakon maha porseao tai, songon na hinatindakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangi doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba, nastasari. Imana tinubuon ni si Maria, nagabe-gabean seton di porbadia andorak soa bubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus. Nama terpajal do ibana di hau pinor silang. Na tua tu banua toru dong ditanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul tisamu ni di bata jahuba. Amanai perguna suatu dosani. Di sima ibana manguhumi halat na mangulu na mate. Au porsea diton di porbadia. Jaladok sada huria na badia. Huria atau pani halak Kristen akan na badia. Do dia sani dosa. Do dia tai na mandok. Mulak mangulu sohut daging halak nong mate. Do dia nguluan na sora sudah. Amin. Dikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Pentakosta Parjolo, tanggal 5 Juni 2022. Topik Minggu, Mangolu di Bagasan Todi Nip Debata. Parningotan Ari Hasasor Nitodi Parbadia Pentakosta. A. Pentakosta Parjolo. Mingguta Sadarion, Ima Minggu Pentakosta Parjolo, manang parningotan di Hasasaur Nitodi Porbadia. Mardalan do parmingguota songon nasomal, Ima Minggu Manogot, Arian Dohot Botari. B. Pentakosta Paduahon. Marsogot Patupauta Parmingguon, Ima Pentakosta Paduahon. Jala tapatupa sahali parmingguon, Ima pukul 10 siawip. Ria mahita sude mandohoti parmingguoni. Ibadah khusus. Ibadah khusus nang dipatupa di hari Minggu Sadarion, hari Minggu tanggal 5 Juni 2022 di parmingguon pukul 10 waluwip. Pandidion Nabadia. Pandidion Nabadia nang dipatupa di hari Minggu Sadarion 5 Juni 2022 di parmingguon pukul 10 wib. Pesta Gotilon. A. Pesta Gotilon dipatupa di hari Minggu tanggal 26 Juni 2022. B. Dung sidung tiktingon tabege masosialisasi singkat sian panitia pesta Gotilon. C. Rapot panitia pesta Gotilon nang dipatupa di hari Minggu Sadarion tanggal 5 Juni 2022. Dung sidung parmingguon Arian. Pinangido kehadiran sude panitia. Tiktingon ma nagabe undangan. D. Basar makanan nang dipatupa panitia pesta Gotilon di Jolo pintu ni gareja. Dung sidung parmingguon Manogot pukul 7. Dohot parmingguon Arian pukul 10. Pinangido partisipasi sude ruas. E. Dung sidung parmingguon pukul 10 nang dipatupa latihan kur gabungan. Partangyangan wilayah. Nagabe tuan rumah manang nama dohoti di gereja tu partangyangan di hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 Ima wilayah 15.
asa reta maro tu gareja, jala pinangido, na asa sude hita ruas mangihuton partangyangani di bagas tabe secara live streaming. Dewan Koinonia seksi sekolah minggu. Ada 2 pengumuman dari seksi sekolah minggu. Pertama, minggu depan anak-anak kelas 3 dan 4 sudah mulai mengikuti ibadah sekolah minggu. Dan yang kedua, rencana liburan anak sekolah minggu. Namun untuk jelasnya akan dijelaskan nanti oleh seksi sekolah minggu seusai warta jemaat ini. Dewan Diakonia seksi pendidikan. Dung sidung tiktingon tabege ma sosialisasi sian seksi pendidikan taringot tu tindak lanjut pembentukan pendidikan anak usia dini atau PAUD. Ruas nataba nunga di jalo gabe ruas huriaon di hari Minggu sadarion 5 Juni 2022 keluarga Cari Mulia Terkelin Saragih Sadima Borusianturi Dohot Tolu Dakdanak Nasida Pida Sian Gareja Kristen Indonesia Pamulang Tangerang Selatan. Alamat di Jalan Raya Ragunan nomor 2 Pasar Minggu Jakarta Selatan, masuk wilayah 12. Ruas namar ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado Nihuriata HKBP Pasar Minggu Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan madihamu sude ruas Nihuriata. Guar-guar ruas namar ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai siang tanggal 5 Juni 2022 satu tanggal 10 sada Juni 2022 boi mata jaha di warta jemaat na adong dihita. Hatani debata ni namar ulang tahun ima Tuhan senang kepada orang-orang yang takut akan Dia, kepada orang-orang yang berharap akan kasih setianya. Mazmur 147 ayat 11. Tikting nasojina hahon dohot parhepengon ni huriata boi mata jaha di tikting naung di parade huriata. Songoni mat tikting dihita di Bagasan Saminggon. Berikutnya kita akan mendengarkan 3 sosialisasi. Yang pertama dari panitia Pesta Gotilon, yang kedua dari seksi pendidikan, dan yang ketiga dari seksi sekolah minggu. Kami persilakan. Shalom. Nah, pasangapi hami amang pendeta Adventus Tambun STH, amang inang Parhalado Nihuriata HKBP Pasar Minggu, songoni dohot nahu pasangapi hami amang inang ruas Nihuriata, songoni dohot diana konami na poso remaja na huhalongi hami. Suang songoni dihita sude naro di Bagasan Joroon, songoni pe ruas Nihuriata na beribadah secara online di Jabunabe. Na parjolo tapasahat mamoliate tu amata debata boi hita marpungu di Bagasan Las Niroha mamuji goarna nabadiai di Bagasan Sadarion. Dison Jonjongau mewakili panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2022 na mengimbau dan mengajak kita semuanya untuk berpartisipasi dan menghadiri Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu nah di Patupa ima di tanggal 26 Juni 2022 di Parmingguon nah holan sahali di ibadah siang dan berlanjut matu acara Pesta Gotilon yang nantinya disiapkan oleh panitia. Amang inang dohot hita sude nadung dison dohot na mengikuti secara live streaming sedikit ulasan mengenai makna daripada Pesta Gotilon. Pesta Gotilon adalah tradisi yang
sudah lama sejak zaman perjanjian lama, di mana saat itu umat Israel dalam keadaan terjajah, tertindas, menderita, dan diperbudak di Mesir. Kurang lebih 400 tahun lamanya. Kemudian dengan kasih Allah mereka dibawa ke tanah perjanjian. Di sana ada madu yang berlimpah serta susu dan juga tanah yang subur. Karena hasil tanah yang berlimpah, mereka menyisihkan sebagian daripada hasilnya dan dikumpulkan dibawa ke bait Allah sebagai ungkapan rasa syukur atas penyertaan Tuhan yang menyertai mereka semuanya. Dan tradisi ini sampai sekarang kita teruskan dan kita namakan adalah Pesta Gotilon. Dan kita merayakan ini bukan hanya karena hasil usaha kita, tapi lebih luas karena penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita. Amang Inang sudah 2 tahun kurang lebih kita tidak merayakan Pesta Gotilon karena pada saat itu dan sampai saat ini pandemi COVID-19 masih melanda kita. Tapi puji syukur tahun ini kita boleh berencana untuk merayakan pesta ini dan kita kembalikan semua kepada Tuhan Yesus agar tetap menyertai kita sehingga acara ini boleh kita selenggarakan dengan baik dan sukses nantinya. Adapun dalam rangka Pesta Gotilon ini panitia sudah menyediakan beberapa rangkaian kegiatan dan dalam bentuk pengumpulan dana. Yang pertama itu ada amplop ucapan syukur, Amang Inang boleh isi dan memasukkan ke dalam kantong persembahan yang ada di depan pintu. Kemudian juga panitia menyediakan basar makanan. Setiap minggu setelah ibadah pagi, Amang Inang boleh pesan juga ada di depan pintu gereja kita. Kemudian ada juga silua wilayah. Silua ini dikumpulkan dalam bentuk uang tunai, dalam bentuk parsel buah, dan juga dalam bentuk parsel makanan, dan juga dalam bentuk barang yang sudah dikoordinir langsung oleh situa wilayah masing-masing. Kemudian juga panitia menyediakan kupon berhadiah yang Inang Amang dan kita semua boleh memesannya lewat situa wilayah atau langsung kepada panitia yang selalu standby di kebaktian pagi, siang dan juga sore di depan pintu gereja. Amang Inang, kupon ini nantinya akan diundi pada saat hari H secara live streaming. Dan apabila Amang Inang tidak bisa hadir di sini, bisa mengikuti dari rumah masing-masing. Dan apabila keluar sebagai pemenang, boleh menukar hadiahnya kepada panitia dan maksimal 1 minggu setelah hari H, panitia masih menerima penukaran kupon itu dan tolong disimpan kupon yang sudah kita pegang masing-masing. Kemudian panitia juga menyediakan lelang pin emas, lelang barang dan makanan serta lagu dan juga tortor. Bisa ditanya ke situa wilayah masing-masing untuk harga maupun juga cara memesannya. Dan nanti pada hari H ada persembahan khusus ke depan yang boleh kita berikan masing-masing. Kemudian juga nanti ada lelang gotong royong. Dan terakhir ada ulos yang Amang Inang bisa pesan dari situa wilayah masing-masing atau kepada panitia, di mana ulos ini nantinya akan diulosi oleh pendeta distrik kita pada saat hari H. Amang Inang, semua nanti dana yang terkumpul dari rangkaian kegiatan ini akan masuk ke dalam kas Huria yang nantinya akan dipergunakan untuk kelangsungan program gereja ini. Akhir kata, saya atas nama panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2022 mengajak kita semuanya untuk turut serta mengambil peran dalam acara ini dan memberikan persembahan yang terbaik sebagai ucapan syukur kita kepada penyertaan Tuhan yang luar biasa baiknya dan berkat-berkatnya sudah kita terima.
dengan hati yang penuh dengan sukacita dan tanpa bersungut-sungut. Karena Allah mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. 2 Korintus 9 ayat 7b. Tahalason mai sahalinai dihamu amanami dohot inanami dohot hita sude lasma rohata. Rap udur mahita, rap mendukung mahita demi suksesnya acara pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2022. Tuhan memberkati. Salam. Horas. Nai parsangapi hami amang padita Aventus Tambun amang inang parhalado amang inang sude ruas ni HKBP Pasar Minggu nangnya nakon nami na poso bulung remaja nang sekolah minggu. Dison au jongjong mewakili sian seksi pendidikan Nyonya Nababan Rista Borbakpahan naing patorakon mengenai PAUD. Mungkin adong dope dihita menukun do pauton. Pauton ima pendidikan anak usia dini, ima nasarupa songon TK. Mulai sadarion nunga dibuka hami be atau nunga ita buka be pendaftaran PAUD ima mulai sian ibadah pagi naking satu ibadah siang sampai jam 1 siang anong nunga be dibain hita di depan pintu gereja untuk penerimaan pendaftaran siswa baru. Jalita buka do amang inang 2 kelas. Ima usia 3 sampai 4 tahun, 4 sampai 5 tahun. Jadi amang inang harap situ tu do rohanami. Allah hitana sama-sama memiliki do pauton. Dan ulan paut ni pendidikan non. Paut ni hita sude ruas ni HKBP Pasar Minggu. Jadi berharap situ tu do hamang inang rohanami kita sama-sama mempromosion paut tahun. Sama-sama kita promosion sama-sama memiliki. Jada jala adong do harap rohanami mana tahu adong dihita amang inang na memiliki contohnya fajel ataupun ayunan yang masih layak pakai. Kami bersedia do di seksi pendidikan untuk menerima bantuan tu hita sudetning. Jadi sahalinai do konoku amang inang pauton milik ni hita bersama, bukan milik seksi pendidikan. Jalan nunga leleng tangan-tangan lah membuka pauton, puji Tuhan ma. Di tahun 2022 nunga terlaksana dengan baik. Puji Tuhan. Mau lihat Horas. Shalom, Horas, yang kami hormati Amang Pendeta Adventus Tambun, STH, yang saya hormati seluruh Amang dan Inang Parhado, yang saya hormati seluruh jemaat HKBP Pasar Minggu yang hadir di gereja maupun yang beribadah di rumah. Dan yang kami kasih adik-adik sekolah minggu dimanapun adik-adik berada saat ini. Saya mewakili panitia liburan sekolah minggu akan menyampaikan sosialisasi mengenai kegiatan liburan sekolah minggu, yaitu untuk kegiatan liburan tahun ini dibagi menjadi 2 gelombang. Yang pertama, bermain dan belajar bersama anak sekolah minggu kelas kecil. Pesertanya adalah anak kelas TKA, TKB, kelas 1 dan kelas 2 yang akan dilaksanakan pada hari Sabtu 18 Juni 2022. Waktu jam 3 sore sampai selesai. Lokasinya gedung gereja HKBP Pasar Minggu. Kegiatan yang akan dilakukan adalah yang pertama, ibadah singkat untuk pembukaan acara, kemudian ada games bersama, ada panggung boneka, dan ada ice cream party. Yang kedua, Sunday School Happy Camp perpisahan anak-anak sekolah minggu kelas 6 SD.
Pesertanya adalah anak sekolah minggu kelas 3 sampai kelas 6 SD. Acaranya akan dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 24 sampai 25 Juni 2022. Kegiatannya yang pertama, ibadah singkat untuk pembukaan acara, kemudian ada games bersama dibagi menjadi beberapa kelompok, kemudian ada perpisahan anak sekolah minggu kelas 6 SD. Untuk pendaftaran akan di-share di grup masing-masing melalui WhatsApp grup kelas. Jadi dimohon kami mohon kepada orang tua sekolah minggu dan adik-adik sekolah minggu ditunggu untuk informasi lebih lanjut. Besar harapan kami agar semua pihak dapat mensupport acara kegiatan sekolah minggu pada tahun ini. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati.
Kapuji matuhata. Mari dia maita si abu kuede saras pitu sada suhut papung pelean. Thank
tabasada marwata martaga kita. Dame nasumurung sia salu naroha ima namaramoti hati-hati dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Shalom jala horasmah di hamu amanami do inanami nang songoni akadongan sapor siau di bagasan Kristus jala selamat hari hasasaurni todi parbadia ma dihita salutna. Alani damang do dainang akadongan hata nitu hata di pesta hasasaur ni todi parbadia dia palasadarion ima natar surat siad berita nauli ima surat ni Apostel Paulus mandapoton huria Rom bidualu mamukamai sian ayat walu satu ayat 10 sada usaha madihita tapayut-yut mas di bagasan rata sokonom ma di dok bisi alai dang tahalo mohon debata akka paroha daging alai anggo hamu dang be di bagasan dagingi di bagasan todido molo tung tutu todi ni debata maringanan di bagasan hamu alai molo sotodi ni Kristus di jolma dan Kristus napuna ibana alai molo Kristus di bagasan hamu menguludo todi alani hati goran nangpe mate pamatang alani dosai alai molo maringanan di bagasan hamu todi ni na manungguli Yesus sian namate sadok pangulon ni ibana naung manungguli Kristus sima nang pamatang muna namatei hinoron ni todi na mangingani hamu ido sahana amo kadongan na niolongan di bagasan Kristus nagabe topik ni jamita di mingguta ima minggu Pentakosta hasasaur di tod di perbadia di dok do tuhita asa mangulu di bagasan tod di perbadia alani dia mokadongan sedarion bongok dohita tu hari minggu Pentakosta nomor lapatan Mei hari pa 50 ima hasasaur ni todi perbadia ima sada ari naung binuhul ni debata naung binagabagahon ni Tuhan Yesus tua kasih seana ditiki hati ai uju manaik Yesus tu banua gijak pabua dung manaik Tuhan Yesus tu banua gijang takas do taboto amang do tawinang langsung ni kadongan takas do di baga-bagahon ibadah haroni to di perbadia iman laing manggohui akka naporsiai nagabe sitidangi di sadok portibion ala di boto tu hatai do amang do tawinang ay nagale do akka sisianai ujui di boto tuhatairo nagale do hita jolma alanido dileho tuhata ma todi perbadia laho mamargogon akan aborsiai asa margogo mamaritahon berita haluaon asa margogo maka tidakkon Yesus tu sadok portibion alani damang dok dainang lumobi ma dung manaik Tuhan Yesus tu banua gijang saya tarpai maima do akasisianai di sadabilut di pargijang di hutan di Yerusalem jala takas do di hari palima-puluh ni dipukul sia manogot tarbegema suara nagugo songon pangongos ni alugo jala tarida madisi songon dila niapi namar jilam-jilam disonggopi maganub akan aporsiai jala barpakulingi
na asing go nasida songon pangalehon ni todi tu nasida laho makati dakon waso dohot asini rohani di bata. Alani dia mukadongan di hari pesta kosta laos masa dodisi songon sada pesta gotilon di partodio. Ditiki hasasau ni to di perbadia masa dodisi amang do minang sada pesta gotilon ima pesta gotilon ni partodio. Ima uju na marjamita si Petrus. Ditiki marjamita si Petrus gabe muba ma rohani na begesa. Gabe dijakon nasida ma Tuhan Yesus di bagasan nguluna. Jala torop do bilangan ditiki marjamita si Petrus jala muba rohana sampai dodohono namang 3.000 halak gabe porsea digoarni Tuhan Yesus. Alang dia bekadong aku di bagasan Kristus. Lapatan na naing si dohonon na di si hinohon ni waso ni tod di perwadia boy do hapeng masa saluna. Na so porsea hiya didiki uju berjamita si Petrus ngabegi jamita ni si Petrus ala nunga di pergogoi si tod di perwadia si Petrus gabe porsea akan nabegesa. Masa luhutna akan so terpikiran ni hita jolma akan so terbagabagon ni jolma saluhutna bui hapeng masa ujuro todi perbadie alania ima ala didongani jala di pergoi todi ido akan aborsiai doho sisianai laho makati dakon pabua Yesus do si hokop jala si palua ni portibion. Omma amang nasa totong nata pestahon nata taringoti galuk tahun ima pesta pentakosta sadarion ado nata halason sotung do asing-asing papirata sotung do asing-asing amang dan taatusi ado lapatan na uban na roita marminggu mamestahon hasasahor ni to di perbadia atau emak ngasahor to di perbadia di ngoluku indah. Alani dia mang do dahinang ido. Ay na marningo do hita amang do taminang ima padongalion ni Tuhani di hita galubbe laho makatidak ko Kristus si palua di ngolut tabe. Alana amang do taminang di pardalanan golut tahon tungboy do maraga makana masa. Naso di bagasa pikirat tapi naso di panggido rohat tapi bui do masai. Jalan nasi pasidingot tapi saya olo do saya tapasiding bui do masai. Jalan masa pe yamang sipata mabakita gabe ira tarela-ela. Alani hagiotnya hagiot ni pardagingot. Olo doi holan na pasobutagas di pardang giota gabe ta soadaon hata ni debata. Porsia do hita dia pala tikyon naung disonggopi debata hita alai amang do taminang ala na tarela-ela hagiot ni pardagingon ala ni na bau pasobon tegas di hagiot ni pardagiota. Habe ngata boto hata ni to debata olo do nata soadaon hata ni bata. Naumpe taboto akka hulau hagai dugon do ulau ni akka ulau na jahat do ulau ni alai saya natai tutut do lomota holan naha holan lau pasonang rohatabe sa sitong na amang do tamuinang nangakadongan bui pe masa di nguluta hita jolmaon ala say margogo do si polisi laho manaluon jolmai. Alamar gogo si polisi jala torop do hita jolma naso manahan di ujungna gabe talu mahita di sudenai. Songnido amang namasa di trupuk to. Ido na dibergi Apostel Paulus. So dia pangalaw ni halak Kristen ditiki.
Na saya adong do olo mangulu di bagasan hagiot di pardagion nata penunga porsea na sida halai hola na mangulu di hagiot di pardagion na sida do di ulaon na. Nata penunga dia tusi hata di dewata sian kejadian satu tawarik satu doayu nung alai saya totong do di ulaon do amang do tawinang ima ulaon ni pardagion. Itu sok kita te amang ate. Apa yang saya tahu gion do honon tu halang ulu, alai saya itu tu do tu dalaga te. Boado pikirat ta sa unia te amang. Olo do jut rohata te. Saya da dok do si todo hamang tu sokko tu sodna. Ai da hola sedau ina. Saya dipasangap nasi dalau tu rajana alai saya itu tu lomona. Imana liberni apostol Paulus samang di Trupukta dia palatikon. Alani adong ma inohoni di besegi apostol Paulus ma dua ma pangalau ni hazol maon di tiki. Na rajolo oi ima jolma parohadagi. Ima halak na mangyuton akka hagiot di perdagingon naso olo mangoloi pasuron ito di perbadia. Aka dia menyamang do taminang bui do nota jaha di jabu di Galatia 5 ayat 10 1:21 takas do di si taboto amang do dinang ginawa ni aka parulo di daging. Aka dia aka parmayanon aka haudaron pagadebuson hasibilibigun, hadatuon, parmusuon, parbabadan, pangiburun, rimas-rimas, pargutunguton, parselisian, partahitahian, dohot akalan asik. Gudang dope amang dot taminang. Lapatan na amang dot taminang ima halak na ulo mangulos songoni. Molo ulo duhita dope mangulohon nakata songoni. Dag tagabon tianon ni harajaon ni debata mahita. Nabadoahon ima ngolu di bagasa todi. Ima halak naung majakot todi di bagasan guluna. Jala di parboehon akka parbuen todi di bagasan ngoluna jolmai. Akka dia mai parbuen Ima ngolu tajaha tonggo ima di Galatia 5 ayat 22. Akka dia mai di dokdo di si alai akka odo parbuen todi holong do labas ni roha. Dame do las ni roha habasaron habasaon habrosiaon halabohon dot hatomanon alani asa molo halak na mangulu di bagasan todi ima halak na majako todi di bagasan ngoluna alani damang dot dehinang di parningotan minggu hasasaron ni todi perbadia tung takas doon dia bisa ada si paingot di hita. Si paingot doon di tiki uju di huria Rom. Nang di hita dia palatikon las hapit doon di patikiat ta si sanario. Rikod do tutu iko raju mata mang do tawinang hina arga ni panobison ni Tuhan Yesus di bagasan guluton. Unang akan asing olad na rikot di hita hinargaon. Tutudo ate. Rikot do hita padaraman. Rikot. Isi na so rikot ate. Usukum maju hita dia palatikon. Rikot do di hamu kaya kapadaraman ni. Rikot. Rikot do hi. Dangarong na so rikot. Alay namang do dawinang. Na parjolo ikolam tatusi do ima hina arga ni panobiason di Tuhan Yesus di bagasan guluta. Aida da marite sere ape. Aida da marite perak kita itu us. Bahaya kok kita mang. Hina arga ni hita. Dada marite perak. Marite sere. Dada marite akan arga lubobi akan arga. Na di portibion lobi siani. Di patudon Yesus do amang do tawinang amai marite mudar ni Tuhan Yesus nang durus di Golgata alani ma asam marite mudar naina durusi amang do tawinang jupakta malisi haluaon sia dosa hita jolma na julu
dia mengulu di bagasan dosa, gabe di pai baru mahita, gabe di perbaliai marite budar ni Tuhan Yesus dona punah hita. Inoroni ikut jaga mahita. Sotung tarilailah hita ala ni hagiot di perdagingon alai ikut tau kuhoma hinarga ni panabusion ni bagasat Tuhan ni. Jalanunga gabe sahala Kriste kita. Alai nguluta ikut marlapata jo. Ai molo nunga di dokon hala Kriste kita. Nguluton ikut marlapata do. Ikut marleba do. Tarlubo bima di pajak kotot tadi Tuhani. Asa unang ama. Marisuang pakkokop ni Tuhani di bagasan ngulutao. Alani ngulu ni halak Kristen, ima ngulu na mga pehon ngulu ni raja nguluna di rajai todi perbadia. Atik pe mangulu do pehita di Portibio. Walaupun kita masih hidup di dunia ini, tetapi hidup orang Kristen, hidup orang yang percaya, dia selalu menyerahkan hidupnya kepada Roh Kudus. Alani damang dok deinang. Jod do masa para alialean ni Portibio tu akan aposiai. Molo marsitu tu do sasahalak ate molo tabering mati. Adong masa sahalak do honon neng mubah. Neng marsitu tu ibanan mengubah meninggal hon akan naso dinggan di perguluan na sailanon. Saya dong do halak mangarehi mana. Jala adong do halak naman do kesonon. Nang dibotong tagay naman ang daong yate. Si pata ulo do hita songon yate. Ulo do dokon molo adong sasahalak neng ubah rohana maninggal hon akka ulahon na nasodenggani na julo pitor adong go mandokon toy mabang. Unak pola pa bedia hoko. Ay di Portibio do hita. Ulo tahe songon yate. Idu dah. Olo do si pata songon di sada punguak kita ti amang te. Dohonon di tikimar pesta kita. Siat tau tu tau dak kiaro amat tau dongat tubuh tau mar pesta. Alai topuroi mana be ada dokon. Benong songo toto di perbadi di hopa. Itu kan. Olo do kita saya songon ni kae. Ido. Olo do kita songon ni. Udah mamang dah. Si perbadi dia kopwa. Ay di Portibio do hita. Jala odo do buseng amang do tominang madok kosongono. Hidup ini kan hanya sekali. Mati pun sekali. Ya udah nikmati sajalah yang kau dapatkan gitu. Mari kita nikmati dikatakan. Ujung naha mamang do tominang. Gabe marsyeduma marsa butagas nabe. Dang diorombe dirina. Gabi lupa maibana sahalak Kristen ibana. Gabi lupa maibana nauti nobus ni Tuhan Yesus ibana. Marite mudar na durus di Golgata. Allah ni hamu kadongan. Adong museng do na gabi gay tuharana musek sono. Nang pe ibana sahalak Kristen. Ujung na di ulahon ni bana akaragam na jat. Ragam ni ulahon harangan. Akka parulon ni daging haudaron hasipilebiguon perbeda-bedaan pangiburon lati ni roha tel ni roha hosom ni roha dot akan langsing na say mia di bagasan ngorluna mga saun ngoluna di pardagingon jala tung malodo ibana manabunihon harangan nai ay songon na burjudo idaon burjudo memang idaon alay hola nakasi palescem haburjon nai. Molo ni bering ay sa tebi jo mang ijo KTP miningon. Epitor huruf konsonan huruf huruf konsonan huruf besar do hodon disi agama Kristen do disi. Alay mang. Ganup ari dang taratao besok dia jorgang ni pangalaona. Om mamang diguari Kristen hamo. Anggo Kristen na dohonong kapal selam ngehe bigi hamu. Ade. Alayon di doko Kristen tomat mo. Anggo tomat tabudo kan. Alango non.
Songon iba molo dang adong ikan lauk dohonon ulo di dahani do tomat nyalang. Oma di dokon Kristen tomat. Alapatanna. Molo hari Minggu tobat. Alai molo hari Sabtu, hari Senin sampai hari Sabtu hama. Kumat. Oma. Ala di namang dok dehinang di dok kini oma Kristen tomat. Ala di seda uma ya teh mangate. Seda uma siak kita pangalaon nong tinobus di Kristus ima Kristen tomaton. Ima rohan na pangales semon. Memang na mangales semon na tebu nanti. Itu ni tebu do mangales semon. Peter musing ngetok ni Peterida musing ka ihaniba torijalo do. Peter lo do dongani. Na tebu do. Anggoda juli ba agak terjago di ba mangales semon namang. Kalau duk sonari nang bebe, nang mampu biau pang, nang mampu. Ala di sedumay mang doton. Ala ikong gabi Kristen na tutumay ta. Hala Kristen na marsitu tu di bagasang kuluta. Ala na asa gabi Kristen na tutui ta. Adang hula saya mang dotong minang. Posyedo di Tuhani. Tidak cukup hanya itu. Ay si patado hodon olo do. Au posyedo amang satu tikyon na barumo raw sa 20 tahun, 60 tahun. Na Kristus do manuganihaw na. Au posyedo. Alay ni bigay maberita na marte tanggap olo na berbedai kan. Ala ni manuk sa tebita, ala ni kotoran na pe holo gebe berbedai. Itu. Ala namang doto hinang di bagas Kristus asa gabe Kristen na tutuita ilo nakikudoko daksay holan na porsiya di Tuhan. Hape molo di pabahinata nang di boto be so porsiya ibana. Gabe Kristen na tutu daksay hola patabak dirina tu gereja. Alai dang adong hamu baon ni roa. Dang na mandok amang doto minang udang tu gereja te daong ate. Alay nang dohonon na rigas mahita amang do taminag tu gereja. Ringgas mahita tu parpuan ni anak na porsea. Jala tajakom maaha. Di haringgasoni ikot tajangkot do hamubaon ni roha sian barita nauli na tabegi di tonga-tonga ni huriay. Unang masongon padohan niya hamang. Masuk kuping kiri keluar kuping kanan ada di. Manang najumorbut na. Masuk kuping kiri langsung nendang ina. Langsung maidok ke songon orang songon aduh warni komentator ni bola jepret ina langsung kan gol ina. Langsung nendang. Unang magabil di morbut kita. Mana kidulokon. Molo di BG hatan di debata. Taringo tu hamu boni roha lagi Peter sakot tu rohana, hona musik tu hibana, langsung tahan tiup puang padoan di pedidai. Awas sobat di tadakko asal berjam kita ho bereng madang mar minggu awina. Ititip mak, pedita tabu puang jepi do mar minggu hari minggu na. Ititip mak, alani tahanti, dang ulan par jam iton. Mamulus pajupang dito nga dalape Peter mabelo imana apeng isa dudo pe imana ibereng mabelo iman lemdo apeng isi jala buntu musenggo alani tarantiyo gabi luja ibana do molo taranti hita don lagi biluja itu teh emang ido apalagi kita namar musuh molo mamereng musuh hita irana gabi sotabu pakilalta molo pajupang gabi hita dulu ja marua luja na hawala pasi di kod busut da hita do nga biluja ibereng isa 100 meter ikot to samay apeng saotik gunyan si bulu sa 100 meter na apeng si dalanan na gabi 500 meter luja ho iro o matarantion ulo amu loja mang do taminang unang luja jangan mau capek orang Kristen ini tidak capek nang luja alai molo taranti hamu di hatan itu hatai baluja mang luja, udok kemati kita. Luja do di dok disi. Alani damang doinang. Totu hamu kadongan
masih pasi di ngota sia rohata, sia pikirata, sia pangalota, molutung tabege akajabita, mariti na pinasahan ni nabosotai, lahu paubaun roha, tatangi oma. Napola bere pardopakan nani, jamita ima bege hamu amang. Ilo, tapauba marohata pikirata asa sonang roha nang pakilalata, ima nakindokong. Sonang marohata, sonang papakilalata, tabu mamudum. Abek sipatan na selilingon ulo na, ola musutay torus awang-awangi, song pilong na maraha nakin. Ola nalan di pikirata, ay buado no, sogod baju pang do musutu inano. Ola naman mikirima pikiran na. Luja may mana, ujung ngaha, ujung lator masuk ma rumah sakit. Kan? Torimpus ma, toridok malagu jambur, susterin na mausay. Hasit na inongin na, inong ko musang ijo. Amongin na, ape nga mukta do inong na do hodong nga mate. Dak Tuhan ini jo. Salah musang ate. Asi patay iro isong niya te, ala niya cit na ita, isi do na parjulita jo. Among ito tayo, inong ino. Anak kaya do ko Tuhan ina. Alay molo nang magido, baga-baga Tuhan itu parjolo. Alay dang ijo bisa ngamong na do inong na. Ala naha among do inong na majalo tu imana. Pa itu jo dak ngadong gope bah nino. Ala dia amang do tainang di bagasan Kristus ima. Ikut berubah do pangangeta. Gabe denggat jalalabok ma pakulinyata. Gabe paholong situ tumay bana. Molope adong pasalisian amang do tawinang. Saya dilului ibana rohwana mardame. Oma. Molo nang digoi to di perbadia ibana. Saluhut pangalahona pe digoi dame. Dao sia naka pasalisian. Sia tonga-tonga ni ngoluna. Dang saya lalak be ngoluna. Saya marsoali. Saya merbada-badai, oma, warna, gobar ni halak, gohi ni todi perbadia. Alay hamok kadongan mulut nunga di gohi todi perbadia hita, roha padame oma natahulaun di goluta. Alani laos tahi ngoma, pabua dang adong natarula hita, laho pasang apot Tuhani iya so. Mangasahon hagugoni to di perbadiai di bagasan nguluta. Alani ikon pau dungoto tadu dirita laho mangulahon pasuruni todi di debata di nguluta. Alani amang dot taminang na parpudi na yung sidohonon di tupokot tuita. Di minggu pesta sadarion di sosodo hita asa gabi halak Kristen na maksituto. Lahom bakamoleteon ari hasasarong ni todi perbadia uhud majakon todi perbadia di bagasan nguluta. Jalalaos mangulu mahita di bagasa todi dada di bagasa dadi. Tada ni halak mangulu di bagasa todi ima molo tabahe ngulu tau gabe ngulu parohodame dohot las ni roha tuh maliakta. Halak nong majakot todi ikos say totong ma ibana majaga dirina sotong alani sautik sotong alani sangiris songon edeni hitalak bata kate aduh dakke diokon alani dodol do kebang aduh tay alani sangiris itu kae asal ngok be song dia nak gisay ni bigi kan alani sangiris gabe sega sabalanga sarupa di molo ya sakuta do pihamu amangate molo mabay parluhutan imadur tiki manabi ta papungon MI kan molo so dinggan bahenon ni manay baulo no marupak ahanay aduh tahe gua ni ima so ingot au malo do pe mabay ni tiki hojo pang ina babatu aku bajo alay margugo ni meo 200 keling na ay buaro pang 200 keling tibo man nono niku bain 3 lapis inna bain matok 10 lapis ujung nga dapula na sa iba tibo na la yahya lugu pe hay dang medebo
Ala ni labang do dai nang ido. Iko saya totong do iba na bajaga diri na unang ala ni saotik. Unang ala ni saotik so cerita ni dua halat na boso ang mangdo taminang. Saya ada narigas di parminggu di pargereja di parminggu di parpungon di gereja alai saya ada narigas holan na gagiok ni pardagion di ulau ni mana alai to puma di ala ni sangiris na bosong narigas na parminggu narigas na mabigatan ni 2 tahun edang masuk ibana tu gereja tu banua gijang alanya ala dong pikiran na tahe na idong aki saya marua di gereja ay lau jauh to he madapot to dong aki na Rom sing dongan nai itahe ima deh saya holano karijok kuang di dong aku saya ro ekor di gereja seli kau malaki itu ngadalan maksita braka lagi pak indah isi mana dabot gereja ni debata omma nabu berwahido apa yang naso dabot gereja ni debata ima lan sangiris tahe olah seli lu jauh di gereja terus nanggo seheli tahe madapot to nida unang alani sahotik amang dotong ginang gabe mago to di hita mago to di sedie boita molo tapatudo sete songon si Saul raja Saul alani sahotik imana manga saud dirina ibana raja Saul gabe ditadikot to di libatai bana gabe hiraha marua ba setebi hita hirana sedeng ma raja Saul alani sahotik di ima mga saud dirina ahamay kicemburuan tu si Daud ala si Daud boy marloksa-loksa pamateon akka musuna hapeng ibadah holam maribu-ribu gabe cembur mana ala si Daud godang akan memuji bana ujung naha ipaka saud dirina mago matod di udang masong ni semoseng si Judas Iskariot tabo to ba si Judas Iskariot taya mangete si ni Yesus si 12 Basa dokon dimulai nai barap do Yesus di mana? Siapa ngana do? Siapa nginum do? Alai di pangasahom ma pikiran ni bana gabia lilu di basi bolis. Saoti do ujung naha gabe pajehon di Yesus may mana? Unang gabe si pajeh Yesus ita molo halak naung isonggopi to di. Alani hamok kadongan sapala naung tajakot Yesus di Goluta jala sapala naung tajakot to di perbadiai di Goluta marsitutu mahitam pancakosa tapatudu ma parbue di to di Goluta sigano pari tahadidak ko marut ngolu pardagi tatadik ko ma ngolu di rut ni akka pardagingon salut akka hur nahurangi salut akka pardosaut tatinggalhon ima pangalaw na mga saud hadiriuta alay tahayay ma ngolu nai baru ima ngolu di bagasa tod di perbadia soon di dokot di Galatia 5 ayat 25 ia dung di pangolu tod di ihita taparangi homa tod di jikalau kita hidup dalam oleh roh baiklah hidup kita juga dipimpin oleh roh amin matang yang meta oleh hati mali Tuhan di pesta perningotan hasasar ni todim nasa totong doa li Tuhan di paingot tohami Allahu tohami do nasa totong do marwaso marsigogo portibion ali Tuhan lau mangelahilahami asa totong say hupangasaw kami pikiran do per binotoan nami doa gugur nami ujung na ulo mahali Tuhan sipata gabe mago tod di perbadia naung pinala sahab mutu hami lalu dipaingot toho hami tiap latikon ali Tuhan macai hina harga lo apek kami dito usok lo bisian nilai ni portibion ali Tuhan dito usok kami marhite udar muna durus di dolok Golgata daktar bilang nasi nerohamali Tuhan jala di lehokodo todip to di perbadia miad di hami asa saluhut na le Tuhan boy hami margugo mangadupi perdalanan ngulu namion
Nasipata Jepang nami ali Tuhan las niari dohot holom ni roha dohot akka pangalaho nasi. Alai asa gabi hupata ridau kami mali Tuhan perangi songon siu Kristus. Alani pos marwah nami. Miyam maho marite todip perbadia marajai roha nami. Alani hupasatami masal hud nung ruas ni huriam. Siya nama met satu nama gudang. Asa ho maramoti padaun akka parmaran. Jala leono mualai Tuhan akka pasu-pasu. Jala padau mu akka parasai to mulu piadong akka ruas ni huriam. Nah di bagasan akka parasai to lebih hurang akka martau-taun. Asiroham pahot haporsion nasida pahot pakirimon na. Samar pakirimon nasida le Tuhan danga dong nasotor patu paho di tonga-tonga ni gulung nami. Atong mau lihat madiho mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Tau duti mamuseng mari dehita siap buka de nomor 100 sia ya sada utapa punguma pileta. Salam
masuk mehita tu acara padidion nabadia. Alani taparadima rohado pikirata marede mehita sia bukede nomor 146 ayat sada rodi ayat 2 upangido hamima amanami do inanami nama buat dadanak nanang terdiri asa jongjong mahamu di ganamuna marede mehita. Martanya kita alai amanami na di banua gijang narodohami tujolom mabuan akka dadanaron saya si maruham jalomana sida gabi anak kamu pasu-pasu jala pargugui manasida mangyai hangoluan sogot maritehite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan nama buan danak sididionon tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus lau mahamu tiliat portibion ninna mandok akasisiana bodai hamu ma salhut bangso didi hamu ma nasida tu bagasan guarni di bata ama dohot anak dohot todi perbadia ajari hamu mana sida maraduti salhut nahu tonahon itu hamu jala ingot ma nasai donganokku do hamu ganup ari rasi rasa ro ajal di hasianganon manang ise na porsia dohot nididi dapotan hanguluan alai naso porsia ona uhum sogot tangyok kamu ma dohot hatani debata nata surat di evangelium ni si Markus adong maaka nama buat dadaki itu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus sogoma rohana di dokma luasamu maaka dadanaki rot wow unang orai hamu nasida ai di akasi songonido harajaon ni debata na tutudo na hudokot tu hamu manang ICP anggo sesongo danak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haulma akadadanaki dia pehom matanganna tunasida masu manasida atong dihamu amanami do inanami nama buan akada danak nanang sididio sonari hati dako kamu majolo hata habrosiot tai ra mahamu mandok.
Atong alusi hamuma hata nahusukunotu hamu naparjulo di pangido hamu nuaing di dion akad dadadakon tu bagasan nahina porsyamuna alusna napadoahon beha naulo do hamu mamudai anak kunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani dewata alusna patoluhon naulo do hamu maksur nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan gabe asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna atong tapasa manasida tu debata marhiti padidion na badiyai romahamu tujolo. Ale Raisya Anggriani Putri Boru Simajuta Udidi Maho di bagasan guarni dewata am dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan guarni todi perbadia amin. Tuhan debata maho di habong hotmon tu bagasan harajon di debata rodi saliling dililingna amin. Ale nolan potasi raja gugu udidi maho di bagasan guarni dewata ang dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan guarni tod di perbadia amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habong hotmon tu bagasan harajon di bata rodi saliling dilingna amin. Ale Winci Arunika Boru Silalahi udidi maho di bagasan guarni debata am dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot di bagasan guarni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habong tu bagasan harajon debata rodi saliling lilingna amin. Ale Andrew Nathanael Purba udidi maho di bagasan guarni debata ama dohot di bagasan guarni todi perbadi anak Yesus Kristus dohot di bagasan guarni todi perbadia amin. Masih di saya diramoti Tuhan di bata maho dia bapohon berbagasan rajon di bata rodi saliling nilingna amin.
Divia. Ale Divia Elizabeth Valeska. Udidi maho di bagasan guarni Dewata Ama. Dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan guarni Todi Perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tu bagasan harajon di bata. Rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Abigail Serenauli Boru Silitonga. Udidi maho di bagasan guarni Dewata Ama. Dohot di bagasan guarni Tod anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan guarni Tod di Perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habong mon tu bagasan harajon di bata. Rodi saliling-lingna. Amin. Ale Dara Kuaina Rosepin Boru Buta-Buta. Udidi maho di bagasan guarni Dewata Ama. Dohot di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot di bagasan guarni Todi Perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di bata maho di habong ngon tu bagasan harajon di bata. Rodi saliling-lilingna. Amin. Marede mehita siabuke de nomor 145 ayat sada hupangido hami amang dot inang naong macalo padido nabadia kadadananga asa jongcong mahamu di nganamuna. Tuhan debata amanami mahiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan Nabi. Nunga hupasatami akka dadana kotuho. Jala dijakokodo nasida gabi anakomu mahiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan nasaliling-nilingna. Asima roham dohot diakana torasni dadanakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manugunugu dadanakotuho. Asa rap nasida taruli diaka arta ni harajaumu. Amin. Maredehita siabuke de nomor 144 ayat 122 laos congcong mahita saluhutna.
tataknya kemapiliata tua dopani di bata martangyang meta. Ale di bata amanami na di banggijang. Hodo harwani salu silaleo na dingga do nasa ulibasa na maulutus. Upasatami masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparsia kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay marwa nami mahiti-hiti to dim. Asalam hudadahami gudang ni silian liami tuhami. Asalam gigir hami mandok mauliati tuho. Mahiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata amanami nasotarasam do gudang ni sileo-leo mutu hami. Dodim na badiai di leo koto hami colma. Sumonggopi hami naliaon. Na umargaido di leo koto hami. Jalang gumudang doi siat Portibion do sian pangisina sudi. Ope mauliate marohanami jala pujion nami maho ala ni sudi habal gaun. Dot hamuliamu, naung pinamatarmu tuhami. Saya leo matodim parbede itu riam. Akan naulo mangyuto Tuhan Yesus Kristus. Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbediai jala dipatok tong hami mian di barita nauli. Aleto diparbadia. Saya pasada mahuriam napi napu pungumi. Asa marsi jalon jala marsi haulongan songon akar ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai. Sondangi jala patiur mahami. Asa hutadahami akadusa nabalga dohot name metsi pasidingon nami. Saya buas maho manis sadosa nami. Asa lambadia jala ibaru hami ganup ari. Asa terbaik kami saur di bagasan huriam na badiai na sasadai. Sayo dihon jala padumu mahami tuamai. Asa pos rohanami mandok. Amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay silolehon tu huriam. Asalam gada torot niya kaparbarita na uli. Dot pangajari. Dot para siroha. Na mamaritahon habal gaummu di Portibion. Saya sodangi jala pasu-pasu sude parpungon ni halak Kristen di gereja. Di parsikolahan. Nang di bagas nabi. Asa tau na sida saur tu parpungon sugot. Saya sungguli akan atarpudum. Jala pargoi akan nagali. Saya songgoti ma akan naneang. Dohot natakang maroha. Asa ditinggal na sida hajaton nabi. Saya parwai akan nabujuk roha. Jala apuli akan namarsak do nadanguli. Asa unang di rupa-rupa Portibion akan namanguliho. Saya tatak ma nang targugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaw ni Tuhan Yesus. Saya jari nasida merelus jala miyem maho di bagasan nasida. Saya ramoti ma pikiran niaka panggonggomi. Panguhum dohot raja akaraja asa tigor uhum nasida. Jala asa dia biari nasida ari pahuman sugot. Saya patugu haporsyon nami. Asa totong huigot hami. Naung sesa dosa nami. Jala buanomu hami tuhang ulua sugot. Saya sungguli pakirimon nang mangulu di hami. Asa pos rohanami. Nang malake dagingon. Panguluam mudo museng asa masuk kami marnida de bata ama
Maritehite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di buanu gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaanmu say saut malomani ram di banu tongon songon na di banu gijang. Lehom matuhami sadarun hanguluan siapari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami tugion tu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Mahamu di bagas sedame jalahmu ma pasu-pasu siat di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sondakot Tuhan di bata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakot Tuhan di bata ma bohina Tuhamu jala di pasorma damena tu todi munabe. Amen. Salam madita tarlu bobi di hamanami do inanami naung mabuat dadana tardidi asa 7 mehita di 7 mehita asa Roma aka wasta majalah kita ayo 7 mehita mang.